O żarty poszło na ryby, chycił złoto rybka. I ona mu go, jak mnie puścisz, spełnia ci twoje życzenie. On padł, ja byś chciał mieć wszystkie dupy na świecie. I zamieniła go w papier toaletowy. A drugi przyszedł, też chycił złoto rybka, a też był nawalony. On padł, rybka mu padł, jak mnie puścisz, spełnia ci twoje życzenie. On padł, wiesz co, ja ci tam nie wiem, jak głowy zawracał, zrób mi no jedna rzecz. Ja byś chciał mieć go takiego wielkiego, jak mój koń. Przyszedł do domu, seblek galoty, wejrzał do żadła i zemdlał, bo zapomniał, że jego koń to była kobyła. W latach 70. w robocie był taki zwyczaj, że albo w sobota, albo w niedziela jeździło się na wycieczki, nie? No i ojciec zapisał swoja kobieta, ale brakło miejsca do cery. I rano wyjeżdżają w niedziela na ta wycieczka i matka padła tak. Dzioła, będziesz musiała niestety być w domu, bo autobus jest tak pełny, że nie do rady. I no jedna rzecz mam do ciebie prośba. Nikogo nie wpuszczaj do domu. Obojętnie kto by to nie był. Nie możesz wpuszczać i koniec. No i rodzice pojechali na ta wycieczka. Cera siedzi w domu, a o 12 ktoś klupie. Patrzy, bez kuklok, cygany stoją. Dzioła, późno my ci powróżymy. Ja tam nikogo nie wpuszczą, mama zakozali, powiedziała nikogo nie wpuszczać i koniec. No ale te cygany chcą wleźć i wleźli. Ona nie wpuści i koniec. Ta jedna cyganka się znerwowała. Pado za to, żeś nos nie wpuściła, to za kara, pamiętaj, wyrośnie ci królik między nogami. Dzioła miała wtedy 7 lat, zapomniała o tym. Teraz już było prawie tak 14. Roz się kąpie we wannie, patrzy i rzeczywiście i zaczyna królik rosnąć między nogami. Wylazła z tej wanny, idzie do matki, do kuchni i opowiada, i jak to było z tą wycieczką, jak te cygany przyszli. Ta matka padła, dzioła, ściągnij no te galoty, pokoż tego królika. Dzioła ściągła, matka tak patrzy i zaczyna się śmiać. Padła, dzioła, nie rób, żeż mi to gańby, przecież to nie królik. Ja? To nie jest królik. A ja się wystraszyła. Ściągła swoje galoty. Dzioła, zobacz, to jest królik. A ta dzioła gęba otwarła, tak patrzy. Pa dopiero nie muter, a ten wasz królik ma tako szeroko gęba. A ta matka pa do dzioła, jak ten twój królik zażere tyle marchwi, co ten mój, to też będzie miał tako szeroko. Zakonnica przyszła do szynku, nie? A barman i zaraz padł, ale pani siostro, tu nie ma telefonu. Nie, ja sam nie z kuli telefonu. Josa, seta, piwo i ogórek, bo będę pić z miłości do bliźniego. A ten barman padł, pani siostro, Josa robiła już 20 lat. Sam już różne absztyfikanty byli. I pili z różnych okazji, ale jeszcze żaden nie pił z miłości do bliźniego. Jak się to pije? A napadł jeszcze seta, piwo i ogórek, a potem ci, dobry człowieku, powiem, jak się pije z miłości do bliźniego. I tak po 8 rundach już ledwo stoi przy tej tyce, bo tak się 2 rękami trzymie tej lady, nie? A ten barman chce wiedzieć, bo w końcu 20 lat robi, to mu się to dowiedzieć, nie? No niech już siostra w końcu powie, jak to idzie pić z miłości do bliźniego. A ona powiedziała, dobry człowieku, ja ci to zaraz wytłumaczę. To jest tak. Nasza mateczka przełożona, nie? Ma już 2 tygodnie zatwardzenie. A jak ona mnie dzisiaj w klasztorze zobaczy, to ona się musi zesrać.